Ce louable citoyen de la France moderne, aux idées scrupuleusement calibrées sur l'air du temps, n'est pas raciste du tout. Le voici propre, digne, exemplaire, tel un bel oiseau au vol autorisé qui emprunte les rails horizontaux des références officielles. Il a l'allure appropriée des belles âmes éclairées, lisse mais bienveillante, plate mais si humaniste, creuse mais tellement fraternelle, ce qui lui permet d'arborer l'air tranquille et souverain de ceux qui se savent dans le camp adéquat. Il incarne superbement l'être bien conformé, repu des bons sentiments en vogue, l'homme de son siècle, adhérent sans réchigner aux toutes dernières valeurs inculquées. Il aime tout le monde, indistinctement. Surtout ceux qui le méritent le plus à ses yeux, les indésirables. Il leur trouve même des vertus à ces nouveaux arrivants, nécessairement supérieures à celles des honnêtes gens installés depuis 1000 ans. Il estime que les étrangers méritent tout, sans condition, et que les Français, aux souches profondes, ont bien tort de s'attacher ainsi à leurs racines et de vouloir défendre un passé révolu. Selon ces critères d'infinie générosité, un migrant sans papier, sans diplôme, sans argent, mais plein d'espoir à revendre et accessoirement de shit, a toute sa place dans notre société pour y être choyé, honoré, glorifié, et prioritairement pour y être assisté aux frais de ces sales égoïstes haineux qui la peuplent depuis bien trop longtemps. Nullement ségrégationniste, il est si épris de justice universelle qu'il veut accueillir sans restriction tout ce qui tombe du ciel sur notre sol national. Et tant pis, ou plutôt tant mieux, si les chutes régulières de cette manne africaine, aux richesses inouïes, cassent nos têtes blondes. L'important, pour ce bienfaiteur de l'humanité, ce n'est pas de préserver la pureté de nos sillons trop clairs, trop ethnocentrés et donc suspects à son goût, mais de métisser jusqu'au dernier de nos Gaulois pour bien prouver notre progressisme. Il s'oppose avec noblesse à la discrimination raciale. L'antiracisme, chez lui, est une seconde peau, à tel point qu'il déteste ouvertement les Blancs, c'est-à-dire ceux de sa race, et vénère comme un exalté les populations lointaines dont les cultures, les terres, l'histoire, les mœurs, selon lui, valent bien mieux que ceux de son pays natal. Son ouverture d'esprit est totale. Il est si peu borné, étriqué, replié sur lui-même, si débordant d'amour pour la planète entière, que dans ses veines coule le sang des autres, assure-t-il. Mais certainement pas. Quelle honte pour lui, celui de ses ancêtres.